Amu pala yari manga guys in video namu' bingtay kan pa ku na-edit bihaun. Kahati kaw busy ba ta mu pagtarian kaniya. And assalamualaikum kaniyu manga boy, this is your boy, Kaisel Boy. Di' mag-asawa budjang suway single mom. So yan na manga guys, dumayrik na ku pa Bingtahik, 7:30 in the morning, early sab kita dumayrik pa Bingtahik, pasal sin manga iban ku yadtu na sila nagtagad didtu manga guys. Sana all pagtagaran. So yan manga guys, in budbud gawang niyu kakitaan, grabe lingkat sin view manga guys, magkalumaway Sunkist, kakitaan niyu katan in view. Pero para kaku' malingkat siya. Limibut kami manga guys, di ha Sunkist pasal malingkat di' maglabay. Fast forward manga guys, so yan, dimatung na ku pa Bingtahik, yan in manga iban ku pa pilan manga hansaman yan manga guys. After pila minute manga guys, so yan, nagsulat na kami sin ngan namu'. Yan ini pala manga guys, ha Bingtahik bang kita sumud, sulatun ta in ngan ta muna before kita sumud. Biya' ba kaw sumud pa kabuhi' niya, magpakila kaw ha ina', ina' iban ama' niya. Bang aku di' aku magpakila, hati kakilahan kita, di' kita makatulung duwa. So, amun first time mu miyari pa Bingtahik manga guys, biya' san makaw makakit. Pagdatung magpatta pagtuy. Kalingkat di ha Bingtahik manga guys, malingkat pagpatta in view niya, malingkat katan manga guys, way natawaran. Bang di ha Bunggaw muna yari in beach, pinakamalingkat ha Bunggaw manga guys, Bingtahik. As you can see manga guys, mataud da isab na tau nag-beach di. Minsan kaw way nakakad mari, at least kita' mu na in video ini, kakita' mu bang biya' diin lingkat sin Bingtahik. Amu yari in jambatan pagpattaan sin manga tau Bunggaw, paghinangan profile sin manga tau Bunggaw, grabe guys, in lingkat sin jambatan ini bang kamu nakakad mari. And way ku na katahanan manga guys, kimaun na ku direct kasi hapdi', di' ku na katahanan. Yan pala manga guys, in manga iban ku pa pilan lahat, piling nila milikan sila di ha Bingtahik. Pero dance sila manga guys, pagkitaun ta na kamu entry nila. Tubtub di na hadja manga guys in video ta. Sana nag-enjoy kamu kita' in video ini. Mag-comment kamu bang malingkat da in video ini. Bye-bye.